Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian yang keempat yaitu membaca Al-Fatihah, yakni Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, jadi membaca Al-Fatihah ini termasuk rukun sembahyang. Nah, mun kita kada membaca Fatihah, kada sah sembahyang kita. Kita mazhab Imam Syafi'i, kita wajib baik imam, baik makmum, baik bajamaah, baik sembahyang saurangan, wajib kita membaca surah Al-Fatihah. Nah, di dalam kitab fikih, wajibatul Fatihah itu khamsatun. Kewajiban Fatihah itu lima. Jadi ada lima kewajiban di dalam Fatihah. Yang pertama, wujubul isma', wajib didangar talinga. Wajib tak? Nya rukun qauli itu kan lima buting. Nah, di antaranya ya Fatihah. Rukun qauli itu takbiratul ihram, Fatihah, ya kah? Kemudian tasyahud akhir, salawat lawan Nabi Muhammad di tasyahud akhir, kemudian salam pertama. Nang lima buting tu nah. Nah, takurung kalo Fatihah itu wujubul isma', wajib didangar ulih talinga. Talinga siapa? Talinga kita. Jangan talinga kawan. Tu mahaur. Paham ai kalo? Nah, gitu. Jadi wajib talinga, kada boleh timbul tinggalam tu, kada boleh. Bismillah. Alhamdulillah. Waladdallin. Nah, itu kada boleh. Jadi didangar pang, didangar pang oleh talinga. Inta. Cuma munnya ada angin ribut, hujan labat, ya kah? Itu kada usah bakalahi lawan angin ribut. Samakin deras, samakin banyaring. Anu, biar ja timbul tinggalam, kada jadi masalah karena kan darurat bising. Nah, jadi sama itu. Jadi wajib didangar talinga. Kada boleh nang kerimut muntung kada didangar talinga tu, kada boleh. Jadi harus didangar talinga. Itulah arti lafaz al-kalamu huwal lafzu jar. Lafaz itu kan harus ditutur. Arti ditutur itu didangar oleh talinga. Munnya karimut muntung haja, nah itu ngarannya kada lafaz ngarannya. Kada membaca ngarannya, kada qiraah ngarannya. Jadi satu wujubul isma'. Nah, yang kedua wujubu tartib. Wajib bertartib. Kada boleh belingkau-lingkau. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Kada boleh. Nya wajib bertartib tu wajib. Dua sudahlah. Dijaga nih. Kemudian yang ketiga wujubul muwalat. Wajib muwalat. Muwalat itu berturut-turut. Nah, dintu. Jadi kada boleh ditahan. Kalau umpama nang lakun kaya kari, nya ada kalau kari menarik napas sampai tarik pulang napas. Handak membaca kada jadi, beasa pulang. Majaku jadi kari ni lapah jua lah. Anu nih maangkat suara tu nah. Dintu bisa ulun terdapat kaya itu tu, jadi tarik pulang. Saku ja tiga kali adiknya menarik napas, mahampaskan napas, beasa pulang menarik. Sakalinya betakun, "Panitia ada Quran kah?" jar. Sakalinya kada ingat hafalan, kada ingat sambungan. Nah, jadi nang mana-mana kari di sini lah, mun kawa tu dasar bekitab, bequran, be itu nah lah. Itu nang nyata dulu dapat pahala napa? Dapat pahala memandang dintu ya kalo. Nah, jadi kita jangan jua mantang-mantang hafal 30 juz Quran, lalu diunjuki urang Yasin memimpin tahlil, kada usah gin jar. Situ aja. Unda aja jangan Yasin jar, 30 juz hafal jar. Unjuki urang mikrofon, baca Yasin taka Waqiah. Nah, beri supan kalo, jaka mana aja. Bisa terdapat ulun ta, julak menarik napas kali itu dua tiga kali ada. Sakalinya ada Quran lah jar. Berarti sidin maingatakan rupanya sambungannya kada ingat. Jadi itu kan bisa kada ingat tuh, bisanya ngaran manusia wajar kada ingat. Jadi kada mau sama itu. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Jadi saktah latifahnya itu sakali napas saja. Kada boleh dua kali, tiga kali kada boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kada boleh. Nah, kada boleh sampai dua kali itu. Nah, dinta. Nah, lain urang asma, munnya urang asma kada apa-apa lah. Urang mencari hinak dulu. Itu penyakit itu kada kawa itu teh. Nah, itu ala kulli hal itu tuh nang sihat-sihat aja. Satu lah, mualat wajib lah. Mualat itu jangan ranggang. Jangan ta dua kali napas, tiga kali napas. Jangan kaya lakon kari kahilangan surah, kahilangan ayat. Dinta satu. Ada lagi di antara memagat mualat itu, di antaranya kita wahin maucap alhamdulillah. Kalau wahinnya aja kada apa-apa buntung ai. Hacis. Kada apa-apa. Nang mamagat mualat waktu membaca Fatihah itu hacis, alhamdulillah. Munya pian rahatan membaca Fatihah, takata alhamdulillah, wajib mulai bismillah. Paham? Fatihah pian kada sah. Di mana kada sah? Karena Fatihah itu wujubul mualat. Nya kada boleh dicampur-campur bacaan lain. Kada boleh. Kalau ai mama nang wahin alhamdulillah. Gitu. Kalau wahin tunggal normal kada jadi masalah. Cuma kalau wahin dilakonakan batal. Wahin jar. Itu batal. Wah, wahin ada di kata. Nah, ngalih urang lucu tuh lah. Sampai wahin aja dilucuakan inya. Wah, wahin jar. Itu batal untungnya. Itu batal. Wahin, urang wahin tuh kaya apa normal? Hacis kalau rajin bunyinya. Kada mau pang wahin. Itu bapandir. Nah, gitu tuh bukan pagat mualat lagi, batal sembahyang. Nah, gitu tuh lah. Gitu aja. Nah, atau kita menguap. Biasanya kita menguap napa? Membaca a'udzubillah. Nah, a'udzubillah itu termasuk ajnabi jua. Artinya kalimat bukan berhubung dengan sembahyang. Wajib mulai Fatihah bismillah. Karena Fatihahnya pagat mualat. Gitu. Nah, adapun nang kada mamagat mualat ada. Napa contohnya? Nang kaya sujud sajadah. Sujud sajadah, subuh Jumat, nggih, imam fahum la yastakbirun, kita hanyar ihdinas siratal mustaqim, imam apa? Imam sujud sajadah, kita umpat sujud. Karena imam berdiri sambung. Boleh itu? Boleh. Jadi sujud sajadah kada mamagat mualat. Nah, sama lawan mangata amin. Gitu, amin. Kaya kita kan tarawih terkadang imam laju lah di kampung, di banua nih. Apalagi qul huwallah tatak ampat sidin. Qul huwallah berapa ayat? Berapa, Guru? Ampat kah? Ampat. Fatihah tujuh. Berarti munnya sama laju, siapa tacicir? Pasti makmum. Ya Allah, kan Fatihah tujuh. Qul huwallah ampat lah. Nah, sama laju aja tuh. Tacicir qul huwallah, anu, tacicir kita Fatihah makmum. Kan imam kan membaca qul huwallah, si makmum membaca Fatihah. Sama laju aja tacicir makmum. Kada betaha, apalagi imam dasar laju, makmum gelai. Ihdinas, ihdinas, ihdinas maginnya. Nah, jadi kaya apa tuh? Bulihlah guru, imam rahatan membaca Fatihah, seorang membaca Fatihah, bulih. Imam baca ihdinas siratal mustaqim sudah saparuh dah Fatihah lah, begamat ai baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Kena urang waladdallin umpat amin. Hanyar sambung. Berarti amin kada mamagat mualat. Mudahan paham lah. Jadi anu sujud sajadah dengan mangata amin, keduduanya kada mamagat mualat. Jadi Fatihah kawa disambung. Adapun nang menguap baaujubillah, adapun wahin baalhamdulillah ketika rahatan baca Fatihah, itu pagat mualat, wajib Fatihahnya mulai pamulaan. Mudahan alim. Amin. Tiga sudah. Yang keempat, wujubut tajwid. Wajib bertajwid. Jangan kada belajar tajwid. Jadi tajwid tuh hukumnya wajib. Oleh karena itu kita alhamdulillah di Martapura belajar Fatihah. Ya lah, sama-sama guru. Nah, di belajar Fatihah. Jangan kada. Yang penting belajar, untungnya belajar gitu nah. Munnya sudah belajar, sudah belajar lah. Ada masih nang kita kada mampu, insya Allah Allah memaafkan ja. Allah memaafkan. Tuhuk dah menyambat nang ir, ir gitu nah. Tia ir, tia ir. Ular malancar di sumur jar. Cumanya pintar, tadung marayap di higa gelumbang jar. Sama aja lo tuh, muradip jua tah. Cuma tetap inya maliungi irnya tuh pang. Ular malancar di sumur jar. Nah, di tetap. Cuma ulun ni pin ada yang kurang sanang. Guru melajari ini nih, kan ada urang belajar Fatihah. Lalu inya bakalere, bakalere kalo, Bismillahirrahmanirrahim gitu nah. Bakalere inya dintu. Lalu guru ni langsung memponis, ikam amuntai kah jar. Nah, dintu tu amuntai kah jar. Nya amuntai kalo nang bakalere itu. Nya dasar bahasa dintu. Ulun dangar bubuhan Amuntai itu jar, mun kada bakalere sariki urang. Mahilangakan ciri khas. Cuma inya membaca Fatihah bagus ai. Cuma munnya bapandirnya dasar itu. Intinya dasar itu. Ular malancar di sumur jarnya dasar itu bahasanya. Agak belagu sedikit, cuma belagu lagi kalua. Jeh, kau litoh jar. Kita belagu lagi kita. Kalua ni kam jangan bakisah bapandir gin lucu sudah. Jadi urang Kalua ni kada kawa jadi perampok, kada kawa. Mana harta ikam jar nang ngalih kalo. Kada kawa jadi perampok. Anu lembut, lembut, lembutnya, lembut kada mau. Nya arah kalau sungai tu arah Padang Banyu, nya sasar ka Padang Banyu tu sasar lambut. Nya banyu pang. Iyalah, lain sasar ke gunung, sasar ke Najat itu agak sedikit agak, kita Banjar ni kan agak anu, nyawa unda tu kan agak sedikit kasar itulah. Munnya kadada nyawa mati unda ujar. Nyata ai. Munnya kadada nyawa mati unda jar. Kadada benyawa mati. Cuma itu pangnya kita Banjar ni nya munnya mau sasar ka Najat lain anu Tihamah, Tihamah tu kan dataran rendah, Tihamah ngarannya. Kalau Najat tu naik ke atas. Nya gunung tu kan ngarannya gin gunung. Jadi bahasa tu sama itu. Tarian daerahnya gin kada sama. Nya agak lembut turun ke hulu sungai, munnya naik ke gunung pasti agak sedikit bahantak batis tariannya. Ginta. Jangan tersinggung nang di atas gunung. Sama itu tuh lah, cuma itu jadi tajwid. Jadi sama ini aja. Mun sudah belajar, sudah bahkan saban subuh pian mangarik apa tuh? Lawan Pepsodent bahari. Nah, aduh nah. Itu tatap ja ular malancar di sumur. Hari-hari dah sampai-sampai guru menyarankan apa, bakuriak di bawah banyu. Jadi tajun ke sungai, bakuriak, oh, sehabis kuriak, sekali timbul di sejamban. Itu. Itu. Takipik urang di jamban. Itu macam-macam. Ada kah santrinya sama itu? Nah, itu. Jadi tetap ai nya kada kawa ai nya, kada kawa ai. Tuhuk dia melatih-latih. Tetap ai nang irnya batagar, ini amuntai nih jar. Jadi ujar inya menyahuti, kada guru ai, ulun kada urang Amuntai, ulun urang Banjar. Nah, jar ulun Banjar he. Urang kada Amuntai, jadi munnya bakaliri Amuntai lah kada pasti. Tapi Banjar ha. Takuni pulang, abah mana? Abah Amuntai jar. Nah, tatap Amuntai. Abah Amuntai. Iya sudah, tatap Amuntai. Nah, kada kawa ai, ya sudah dah. Tak ada apa, rutan, akar pun Jadi beliung-liung ai sudah nang bakelereng nah. Cuma urang batutunjulan jadi imam. Nang imam nang rajin, nang fasih kada turun. Garing kah, nang apakah, auran kah? Itu tak lalu batutunjulan. Jar urang, ikam, ikam, ikam. Ikam, anu jar, ulun ja kurang fasih. Jadi jar urang, inggih, Pak, biar ai pian kurang fasih. Kami alahan lagi, kada alim sama sekali. Gitu, tak. Gitu. Lalu naik. Jadi sama ini ada Buya Yahya, ujar Buya Yahya sama ini, kada usah gin kita muparakah lawan urang, ternyata kita terdapat urang tuh kayanya jahirnya umi. Cuma dengan catatan inya sudah belajar. Memang kaul pertama, oh, kada boleh maumpati umi sama umi gin. Cuma bacaannya kada sama, nang kada fasihnya kada boleh. Itu di fikih yang keras tuh dintu. Paham lah? Dintu. Cuma ada kaul yang kedua. Kaul kedua tuh agak toleransi kah apa dintu. Jadi abah guru bahari bakisah, jangan muparakah lawan urang nang datang dari Tarim. Nya urang Tarim, urang Hadramaut itu nya terkadang menyambat qaf tuh taka mana? Taka agin inya. Ihdinas siratal mustaqim, mustaqim. Kalau kita bacaan kita mustaqim kan kok kada agin. Ya, ya gaum ya. Inya kayak itu ya gaum, ya gaum. Artinya kita ya kaum. Ya gaum. Ya nang kita Indonesia umpat jua, ikam adalah igamah aja. Padahal tulisannya bukan igamah. Tulisannya iqamah. Cuma kita nih urang Banjar umpat jua lagun kaya bahasa itu. Ikam baigamah lah, han qafnya taka mana ta? Jangan muparakah ja guru bahari anu tapasih urang. Gitu, gitu. Ada lagi ulun lihat ini bahasa di muntung kita kaya urang menyambat sin tuh taka shin. Itu tuh kada kawa itu nya lagam inya bahasa inya. Itu inya dasar kaya itu inya bapandir gin dia pas kusipak ja masuk aja. Namanya anu dah ma dititipisi dia tetap nang shin tabal. Siapa tuh jar? Nah, siapa tuh jar? Cuma kita ni terkadang umpama ulun bekelere kita mun kawa jangan jua jadi apa, jadi imam selama ada fasih bagus nang fasih, paham ai lah buntang, lain kadada lagi ayulah kita naik. Kemudian ada urang di belakang tadudi dudi mendangar bacaan tu kayanya kada fasih, anu sama ini aja sangka baik ja, jangan muparakah, ingatakan anu Buya siapa? Buya Yahya, jar sidin, kita berkeyakinan imam di muka tuh sah menurut bacaan inya. Jadi kita sah ja ikut. Paham ai kalo buntang? Nah, ada aja kaul saninya. Kita terkadang munnya muparakah kena bakalahi pulang kita lawan jamaah. Di langgar sudah kada banyak urangnya, batampar pulang. Maginnya bakurang kena. Paham ai kalo mandir ulun? Yang penting urang tuh balajar sudah, belajar sudah sama itu. Mudahan paham insyaallah lah. Mudahan paham sama itu. Ada bahari wali Allah Ta'ala. Jadi waktu itu mun kada salah sidin sejaman lawan Sayyidina Hasan Basri. Hasan Basri ini Arab. Ya Allah, urang Basrah kan? Masih jazirah Arab. Inta. Jadi waktu itu sidin tuh kayanya muparakah. Ketika muparakah, nggih karena sidin melihat bacaan tuh kurang fasihnya urang ajam. Kita nih urang ajam untung ai. Nya ada Arab, ada ajam. Paham pian? Kalau urang Arab itu kan nya bahasa inya. Nya dasar fasih, ya Abdullah ta'al ila huna. Wah, itu tuh. Ya Abdullah nya dasar nang dasar itu. Kalau kita dul dul ya. Kada kawa nya kadintu, kada kawanya. Anu nya kita urang ajam ini huruf di muntung barataan nya kadada huruf halak. Nya kadada huruf syafatain di bibir. Nya kadada huruf lisan. Kita ni lisan haja itu ah. Kalau urang Arab itu kan ada nang huruf khalqi, ada huruf syafawi di bibir, ada huruf di lidah, ada nang bunyi di hidung. Mim batasdid lawan nun batasdid itu guru lah. Idgam napa ngarannya ta? Bigunnah. Qul a'udzu birabbin bin ada di hidung. Kalau kita ada nang di hidung barataan. A'udzubillahi minas. Itu sabarataan idgam ngarannya. Itu. Anu dibagusakan bacaan. Belajar dulu, belajar. Munnya sudah belajar lah tuhuk, belajar tanya kaya itu ja, inggih. Insya Allah, Allah maha pemaaf ja. Pemaaf ja. Cuma mun kita kawa jangan jadi imam, jangan jadi imam itu nah. Munnya ada nang fasih, nang fasih. Mun kadada lagi, ikhlas bagamat, tak ada rutan akan pur jadi. Lalu malamnya bemimpi, Hasan Basri bemimpi. Bemimpi apa? Bemimpi ada utusan Tuhan, malaikat, beucap, "Wahai Hasan Basri, seandainya ikam kada mufarakah, niscaya dosa ikam diampuni Allah." Inta. Paham insya Allah lah? Nah, yang terakhir, yang ketiga, tabdil, wujubu tabdil. Wajib tabdil. Tabdil tu apa, Guru? Ganti Fatihah. Wajib. Jadi mun kada kawa bafatihah, wajib ganti Fatihah. Pokoknya kada boleh kada bafatihah. Harus ada gegantiannya. Jadi ulun bisa ceramah bebacaan, ceramah bebacaan. Jadi tuntung ceramah, anu, dibawa panitia sama guru di situ, di kampung sana, ke rumah panitia makan. Makannya kada di tempat majelis, kada di musala, di masigit, makan. Jadi waktu makan itu sekalinya bebunyi HP guru di kampung situ lah. Apa guru tuha? Tuha sidin. Tuha. Angkat sidin telepon. Apa jar sidin? Waalaikumsalam. Napa? Umpat betakun guru ai, jar sidin, urang tuha ni mahidupi ke speaker. Speaker kah? Nang anum gin bisa ai jua. Kada puas kalo. Nah, dinyaringi itu. Apa? Ulun ni makan jadi higa nah. Umpat betakun guru lah, jar ulun ni guru ai stroke. Jadi cuma stroke ni kana anu, kana saraf. Jadi ulun ni guru ai sabarataan kada ingat. Kan berarti ada tu lah nang stroke kana saraf kada ingat tu nah. Pokoknya guru ulun bacaan sambahyang hampir-hampir kada ingat, termasuk bacaan Fatihah. Kayapa ulun sambahyang? Fatihah ulun kada ingat. Jadi jar guru tu, diingatakan ai jar. Diingatakan ai jar itu nah. Sudah guru ai ulun maingat-ingat, tatap kada ingat. Intu, anu jar guru, dibuka ai Quran baasa tu nah, dihapali, kayapa nang lakun kaya kakanakan baasa. Sudah guru ai kaya kakanakan dibacai, dihapali, kada marikit guru ai. Kada marikit pang, punya dibaca-baca-baca hilang inya. Jadi jar guru tu, punya rancak-rancak lah dibaca-baca. Kada kawa guru ai ulun, kada kawa. Tu gin ulun kada kawa model bacaan tu, huruf-hurufnya gin bisa kada dapat ulun. Ma jar sidin parah banget lah, inggih guru ai. Punya usahakan dibaca aja. Ulun ni pian rahatan makan, satu. Yang kedua, sidin bepandiran lawan urang, dua. Yang ketiga, sidin tuha. Ulun ni ngalih banget manyahuti. Handak manyahuti, kena mamagat sidin bepandir. Sidin tuha. Nah, gitu. Jakanya sidin sama ini, kayapa Guru Anur? Nah, kayapa? Ini kasus nih. Ujar ulun, wujubu tabdil. Wajib diganti. Kayapa mengganti? Mun kadada Fatihah, cari ayat-ayat Quran. Kumpulakan kira-kira sejumlah Fatihah. Apa ayat Quran, umpama di ayat Quran tuh? Itu tuh, Qul huwallahu ahad sebuting dapat. Qul a'udzu birabbil falaq sebuting, ujung-ujungnya atasnya aja. Ya kalo, umpama. Gitu. Kada kawa jua guru ai jar. Ulun anu jangan Fatihah, surah favorit aja hilang. Qul ya lawan qul huwallah hilang. Nah, ini ta. Jadi kayapa ta? Rajin kita kan qul huwallah tuh bepijin gin tuntung aja. Itu tuh ngaran surah nang favorit kah ngarannya tuh. Nah, jadi alhasil kada kawa jua, ganti ke zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Tabdilnya ke zikir pulang. Jadi munnya Fatihah kada kawa, tabdil ke ayat Quran jua dulu. Ke ayat Quran kadada jua, ganti ke zikir, ke tasbih, ke tahmid, ke tahlil. Kada kawa jua. Mudil apa yo, mudil punya mudil hang, mudil apa tuh, takang, mudil kada ingat pang, kosong sama sekali. Di dalam kitab itu tabdilnya ja bisukut, bawa badiam sekadar membaca Fatihah. Rana, Makan ai, makan ai. Kira-kira tuntung Fatihah, rukuk. Napa gerang? Jadi badiam sekadar Fatihah. Artinya sama ini, kada boleh kita kada sembahyang. Mudahan paham. Nah, jadi nang lima macam tu dijaga banget lah. Ini fikihnya lah, fikihnya jaga banar. Nah, kita sambung tafsirnya. Barangai kita maulah husuk, mudahan kita husuk sembahyang. Amin. Makna Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemberi nikmat zahir. Nikmat zahir tu garis satu, Rahman tu garis satu. Lah, Rahman garis satu. Anu, ulun pasan nang hadir di sini, siapa di sini ngaran Abdurrahman? Siapa kah, siapa kah lah? Itu ulun lihat di dalam kitab Asmaul Husna, itu mun kawa jangan dikiau Rahman. Jangan dikiau Rahman. Karena Rahman itu jar, anu, sifat Allah nang khasah, sifat Allah nang khusus. Bida dengan Abdurrahim. Kalau Abdurrahim, Rahim itu sifat mustarak. Kada papa. Jadi mun ada ngaran urang Abdurrahim, dikiau Rahim, kada masalah. Nggih, bulih ja. Paham ya lah? Paham salah? Nabi Muhammad itu kan apa? Bil mu'minina raufun rahim. Coba cari, kadada ngaran Nabi Muhammad Rahman, kadada. Mudahan paham, insya Allah. Itu Musailamah Al-Kadzab di dalam kitab tafsir. Musailamah Al-Kadzab itu inya mengaku jadi nabi, inya bengaran Musailamah Ar-Rahman. Jadi Ar-Rahman tu dicurit oleh sahabat, diganti dengan Al-Kadzab. Sama dengan Abul Hakam ketika menghinakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu disambatnya muzammam. Muzammam, muzammam tu kan, zamma tu menghina, muzammam tu urang yang dihina. Inta. Jadi Tuhan tu, masya Allah, urang nang menghinakan Nabi, Allah pun menghinakan urang yang menghinakan Nabi Muhammad. Jadi Abul Hakam itu betasmiyah ngaran, napa? Abu Jahal. Nya gara-gara, oh, mujammam tu kah aja. Jadi kan Muhammad tu kan urang yang dipuji. Lain zammama yuzammimu tazmiman fahuwa muzammimun wa jaka muzammamun. Hammada yuhammidu tahmidan fahuwa muhammidun wa jaka Muhammad bagus, mujammam kada bagus. Cuma Nabi Muhammad tu urangnya kada penyarikan. Ujar, "Wahai sahabat, ikam jangan sarik lawan Abu Jahal. Arah inya mengiau aku mujammam. Kan ngaranku Muhammad, kada mujammam." Artinya kada bujur itu nah. Munnya kada bujur, apa sarik? Putihnya hati Nabi Muhammad tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma Tuhan sarik. Tuhan nyuruh bubuhan nang umat sambat Abu Jahal. Asalnya Abul Hakam tuh abah urang pintar. Jadi Abu Jahal sama Musailamah Al-Kadzab. Asalnya Musailamah Ar-Rahman. Jadi siapa-siapa di sini bengaran Abdurrahman, jangan dikiau Rahman. Nang langkar tu dikiau Aman. Sudah paham? Aman, aman, man. Jangan dikiau Rahman, karena Rahman itu khusus ampun Tuhan. Kalau Rahim kada papa. Sama ai lawan Abdullah. Abdullah jangan dikiau Allah. Sama tuh. Sama. Kada, ini bujur nih, kiasnya bujur. Ada kalau ngaran urang Abdullah. Kalau dikiau Adul kada masalah. Adul, ada duit urutan lancar. Kada apa-apa, Dul, Dul, jar. Gitu. Ya Allah, kada jadi masalah. Jadi Abdullah dikiau Adul kada jadi masalah. Kalau Abdullah dikiau Allah, jangan. Cuma kada ada pang. Cuma yang terjadi di masyarakat kita Abdurrahman. Lalu urang mengiau Rahman. Sebenarnya Rahman itu sama dengan Allah. Itu ismun khassun, wasfun khassun. Mudahan paham, insya Allah. Kalau Abdurrahim kada apa-apa, buntung ai, dikiau Rahim, Rahim kada apa-apa. Buktinya Nabi Muhammad bil mu'minin raufun rahim. Gitu. Sama itu di kitab, buka anu kitab susunan Asmaul Husna lah. Jadi hati-hati banget. Jadi ulun menyarankan bagus dikiau Rahman tadi siapa? Aman aja, aman, man, aman, man, aman gitu. Gitu. Bahari ada bisi kawan di Hulu Sungai itu, ada bisi kawan, kawan selokal sekolah. Ngarannya Abdurrahman, dikiau Aman. Nah, berarti bagusnya. Dikiau Aman. Abahnya tu mun kada salah Rawan. Rawan ngarannya Mas Rawan. Ada kalo ngaran urang Mas Rawan. Dikiau Rawan. Jadi kami ni rancak Man, Man jar. Ikam tu lah di kampung ikam tu kaya apa aja jar rawan-rawannya ja tatap aman jar. Kaya apa aja rawannya banua itu nah. Rawan tu apa yo? Rawan kecelakaan, rawan. Ikam tu ja kaya apa ja rawannya ja tatap aman jar. Sarik inya. Karena rawan tu abahnya. Gitu tuh. Nah, bujur jua. Nah, sudah paham guntung lah, sudah paham. Jadi kena munnya ada ngaran urang Abdurrahman nang langkar dikiau Aman, jangan dikiau Rahman. Karena Rahman itu anu wasfun khassun, sebagaimana Allah itu ismun khassun. Itu jaga banget, jaga banget, itu jaga banget, itu penting. Garisi tadi Rahman tuh garis satu, nikmat jahir garis satu. Nah, lalu Ia yang memberi, maha memberi nikmat batin. Garisi garis dua nikmat batin, sret sret. Garisi Ar-Rahim, Rahim, Rahim. Rahim garisnya garis dua jua. Ini namanya di dalam balagah latfun wa nasrun mutarattibun. Gitu kita. Kita nih alhamdulillah nih langgar kita langgar apa nih? Baitur Rahmah. Ya kalo, asal wahid, mustaq minhu, daripada Rahman lawan Rahim. Gang di muka langgar kita gang apa? Gang Ar-Rahman. Eh, Gang Ar-Rahim di sebelah Gang Ar-Rahman. Jadi pundukan handak tapaulan, handak sugih, banyak beduit, rancak-rancak lalu di Gang Ar-Rahman. Paham ya lah? Munnya handak alim liwat sini. Gitu ta. Handak jadi Habib liwat sini. Kada mau. Kada mau jadi Habib, kada mau. Menyatakan. Belampah behimat jadi Habib, kada mau. Ya, anak ulun si Muhammad Zaini gitu kan rancak dibawa aja ke Sekumpul, dibawa besalaman gitu nah. Lalu nih, nak Habib, Habib, nak besalaman Habib gitu. Jadi ditakuni, nak ikam munnya ganal handak jadi apa? Nya rancak besalaman lawan Habib tuh kalo. Gitu ta, ulun bah ai insya Allah handak jadi Habib jar. Jauh jangan, nak kada kawa kita. Nggih, kada kawa kita. Gitu tuh, kita kada kawa jadi nang habaib kada kawa. Ah, kada kawa lah bah. Kita ni nak ai al-Alabi. Alabiu. Lain Al-Atas, Al-Idrus, Al-Habsyi lain. Gitu tuh. Oh, jarnya nya kan melihat dihormati tuh kalo lah, jadi inya mudah kaya kepingin inya. Nah, cumanya kada tahu, sangkaannya kawa aku behimat sekolah jadi Habib. Nah, gitu. Mudahan kita sugih dunia akhirat. Kita tinggal di langgar Baitur Rahmah. Gang di muka kita Gang Ar-Rahim. Gang di sebelahnya Gang Ar-Rahman. Di belakang langgar Gang Al-Idrus. Mudahan beberkat di Sekumpul sini. Amin ya Allah. Tapaulan lawan ngaran gang. Itu. Mudahan sehat panjang umur. Nah, berarti Rahman ta'aluk ke kita. Mudahan taat ibadah lawan Allah. Taat ibadah itu ke sini pulang, ta'aluk Rahim ke kita. Paham ya lah buntang? Berarti munnya ada urang tuh awak sihat ja, beibadah kulir, Rahman ta'aluk cuma Rahim kadada. Paham ya lah? Mudahan sugih murah rajaki. Amin. Mudahan panyadakah. Jangan pamalar. Apa artinya banyak beduit cuma pamalar? Rahman ta'aluk cuma Rahim kadada. Kita mahandaki tamamu nikmah, kesempurnaan nikmat, nikmat zahir ke kita, nikmat batin ke kita, Rahman ta'aluk ke kita, Rahim ta'aluk ke kita. Amin ya Allah. Guru, napa kuncinya guru supaya zahir batin sugih? Kuncinya satu. Napa jadinya? Jadilah kita huruf ba. Kuncinya jadi huruf ba. Munnya perlu bukan ba lagi, titiknya di ba. Titiknya di ba. Titiknya sama ini buntang. Seluruh kitab, nggih, seluruh kitab, berapa jumlah kitab tuh? 104 lah. 114 surah ya Allah, 104. Nah, 104 itu kitab nang samawiyah toh. Cuma nang kita imani ampat aja. Nah, itu tacabur di ampat. Nang di ampat itu Quran, Jabur, Injil, Taurat. Nang ampat ini pulang nang tiga itu tacabur di Quran. Cucuk, dzalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Dzalikal kitabu la, bermula itu Al-Quran. Alif lam di Alkitabu itu alif lam istighraq jami'il afrad, istighraqul afrad. Seluruh kitab-kitab ilmu nang apa aja, baik ilmu dunia, baik ilmu akhirat, baik ilmu kesehatan, baik itu ilmu agama, itu sebenarnya ada di dalam Quran, tacabur. Istighraq tu lamas, tinggalam di dalam Quran. Itu alif lamnya lil kamal, istighraqul afrad. Mudahan paham. Kalau urang belajar balaghah sama itu. Nah, kemudian Quran 30 juz ternyata istighraqnya, garaknya, tinggalamnya, tacaburnya di dalam Fatihah. Sudah paham? Ternyata Fatihah tujuh ayat ternyata tacabur di mana? Di bismillah. Bismillah 19 huruf, hitunglah 19 huruf. Sejumlah anu malaikat zabaniyah di neraka. Jadi satu huruf tu kena manulak-nulak lawan malaikat zabaniyah. 19 huruf, ternyata 19 tu nah tacabur di dalam huruf ba. Tacabur di dalam, jadi ba tu buntung ai, masya Allah. Oleh karena itu di dalam ilmu isyarat, ilmu tasawuf, tafsir tasawuf, tafsir isyari, jar guru bahari nyambat tafsir isyari itu ya tafsir isyarat. Itu urang ahli, ahli. Oleh karena itu kan al ilmu dalilun, wal hikmah isyaratun, wal ma'rifah syahadatun. Berarti munnya ada isyarat, isyarat tu ilmu hikmah lah. Ilmu batin. Paham? Nah, apa isyaratnya? Coba kita lihat. Al ba'u maksuratun abadan. Huruf ba itu buuntung ai dikasrahkan salawasan. Coba lihat. Ba itu bacaannya pasti bis, bi, bi. Kada mau dibaca ba, kada mau dibaca bu, nya pasti bi. Seumur hidupnya bi. Bida lawan huruf nang lain, nya bisa barisnya bisa turun naik. Nang kaya lam huruf jar. Kita beisi kaidah. Di dalam ilmu nahu, apabila lam huruf jar masuk ke isim jahir, maka lamnya berbaris kasrah. Lillahi ta'ala, li, lillahi, li Zaidin. Lamnya apa? Kasrah. Apabila lam masuk ke isim damir, maka lamnya berbaris fathah. Bacaannya lahu. Ya kalau lahum, lahu, lahuma, lahum, kadada lagi lihum. Lihum tu sambang lihum. Paham pian pandir ulun? Berarti ba itu maksuratun abadan. Maksudnya apa gerang? Nah, maksudnya sama ini. Hidup mun handak dapat nikmat zahir, hidup mun handak nikmat batin, kuncinya satu, tawadu wat tadallul wal iftikar ilallah. Mudahan kita kaya huruf ba. Nih baris di bawah. Ya, ujar Tuhan, anu, Nabi Musa, Nabi Musa, buka di dalam tafsir. Ujar Nabi Musa, "Ya Ilahi, wahai Tuhan ulun, aina atlubuka? Ulun ni nah kamana mancari pian? Aina atlubuka, kamana ulun manuntut pian? Ulun ni handak maminta ini, maminta itu, maminta ini, maminta itu. Kamana ulun manuntut pian, kamana?" Apa angsulan Tuhan? Di dalam hadis qudsi, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Aku di sisi, inda tu parak jauh. Inda tu parak. Aku dekat dengan orang yang tawadu, yang rendah hati, nang hancur hatinya. Ya kah? Nang munkasirah qulubuhum min ajli, gara-gara aku. Min ajli ay min mahabbati, min ajli ay min khaufi, min ajli ay min rajai. Buka dalam tafsir. Jadi mudahan kita jadi huruf, huruf. Amin ya Allah. Nah, dintu tu buntung ai. Dintu, apalagi kawa jadi titik nukta, nukta. Oleh karena itu di dalam kitab lagi ulun terdapat An-nuqtah fil ba. Nuqtah tu titik. An-nuqtah fil ba, titik pada huruf ba, itu sirrul ubudiyati. Itulah sir kehambaan kita kepada Allah. Sirrul ubudiyah. Sirnya ubudiyah. Gitu. Ya nang Imam Syibli, Imam Syibli, Imam Syibli. Ada urang laki-laki bedapat ke Imam Syibli. Imam Syibli ini masyhur ngaran, cuma kada masyhur urangnya. Bahari kada ada YouTube pang. Ngaran tu masyhur Syibli, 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 Imam Syibli tu wali, Imam Syibli tu ahli sufi, Imam Syibli tu. Cuma urang tahu di ngaran, mana urangnya? Paham pian? Nah, rupanya urang ini mencari ke Imam Syibli. Rupanya jar urang tuh, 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 tuh. Diparaki. Jadi si laki-laki ini betakon, "Anta asy-Syibli al-arifu billah?" Pian iyalah Syibli nang arif billah lawan Tuhan? Jawaban sidin, "Ana nuqtah tahtal ba." Itu jawaban Imam Syibli. "Ana an-nuqtatu, aku adalah satu titik." Sidin manapiakan kealiman, sidin manapiakan kemuliaan. "Ana nuqtah tahtal ba. Aku ni adalah titik nang di bawah ba tu nah aku," jar sidin. Mudahan kita jangan sombong, amin. Ingatakan, "In abdun fa abdun wa in taraqa." Sakali hamba tetap hamba. Jangan hamba itu sumbung, ngaku Tuhan. Jangan. Ingatakan, anu, alba maksuratun abadan. Itu kalau di pamulaan tadi. Alba maksuratun abadan. Hamba itu saumuran pangkatnya di bawah. Jadi jangan sampai kita kana fitnah. Dalam artian sama ini, tambah pangkat, mudahan kita jangan sombong. Tambah murid, mudahan kita jangan sombong. Tambah ilmu, tambah umur, tambah rajaki, mudahan kita jangan pacul daripada sifat kehambaan. Ini bisa hilang, ini bisa hilang. Mantang-mantang nang murid betambah, duit betambah, pangkat terkenal betambah. Ini bisa pacul kehilangan titik ba nih. Mudahan kita ditolongi Tuhan ini. Jaga ini, jaga. Jaga banget titik ba tu jangan pacul pada kita. In abdun fa abdun wa in taraqa. Sekali hamba tetap hamba, sekalipun taraqa. Banyak ilmunya, banyak pangkatnya, banyak duitnya, banyak muridnya, banyak. Sekali hamba tetap hamba. Mudahan paham, insya Allah. Jadi kada gegempangan bu untung ai nang kalimat ba tu, masya Allah. Cucuk urang bahari batitiupan banyu. Arwah kai, arwah kai melajari. Nah, ulun melajari pian. Pundukan ai kalau kau nang dipinta urang pian ini. Anu, minta banyu pang pundukan jar. Nah, dia minta. Ujar pundukan, aku gin banyak jua hajat. Gitu. Kada apa-apa bu untung ai, bismillah aja pian. Kaya apa caranya? Sama ini aja. Baca surah Al-Fatihah. Cuma jangan nyaring. Munnya nyaring ketahuan orang, unda gin bisa jar orang. Bismillahnya aja, bismillahirrahmanirrahim. Nah, ya gimana? Itu rahasia aja lagi imbah bismillah. Padahal malam ini bungkas sudah Fatihah. Paham ya lah? Fatihah itu termasuk lima quriat lah. Apa nang kita niatakan, insya Allah kabul. Bismillah aja kabul tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Maguru handapnya, itu gin nang ai jar sidin. Munnya kabul kada kesandangan nyawa. Ujar aja ya. Nah, ingatakan bu untung ai sama ini. Ketika kita meniup banyu, kan banyu ditiup nih lah, ditiup banyu. Ingatakan, ketika meniup banyu itu ulah hakikat kita meniup itu maulah titik, titik apa? Titik ba. Nah, nah, beluang lah titik ba. Nuktah, nuktah, nuktatul kaun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun. Ya kah? Ulah titik ba. Urang bahari ada nang kada betiup. Beculup. Beculup tangan. Beculup tangan tuh sama ai maulah titik. Maulah titik apa tuh? Nah, dintu kam rahasianya. Cuma urang bahari nang lima jari gini lain-lain. Guru, panarang hati guru. Panarang hati itu pakai telunjuk. Nah, karena telunjuk ini kan menunjuki. Jadi telunjuk main. Nah, anu guru, supaya penglaris bedagang guru, guru capat kawin guru. Pakai jeriji manis. Menculupnya nih nang beutas ini, ini urang sugih nih. Gitu kan. Nih jeriji manis supaya manis urang meminumnya. Nah, ulah titik, Mbak. Nah, itu tak. Guru, anu guru, anu supaya inya tertutup hati menjablay guru. Gitu. Anu pakai jeriji tangah. Ini jeriji hantu nih. Nah, minum makan. Bebangatnya menjablay. Asli jadi hantu salajur. Masya Allah. Paham ai kalau urang bahari tu kan beuntung ai dintu cara anita. Ini bebagi amplop nyatakan lah. Bebagi amplop nih. Kada begayaan. Itu caranya betitiupan tu lah urang bahari tu kan, masya Allah. Ya aja urang bahari ba bi, bi itu apa? Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Dengan aku ja Tuhan. Ha, mun jadi lawan Tuhan tu kan, dengan aku sesuatu yang terjadi itu terjadi, sesuatu dengan aku yang sedang terjadi dan kaina terjadi, sesuatu tu nang sedang dan kaina terjadi. Mudahan paham. Inya kada luput dari Tuhan. Ingatakan kaidah, al mustahilu indana mumkinun indallah. Mustahilun indana mumkinun indallah. Mustahil menurut kita, kada mustahil bagi Allah. Diponis doktor mandul. Jangan takutan. Kita kuat-kuat lawan Tuhan. Mustahilun indana mumkinun indallah. Mudahan paham insya Allah. Dintu kam. Gitu tuh urang bahari itu dintu. Nah, jadi mudah-mudahan kawa maamalakan buntung lah. Dintu cucuk urang bahari menyambat ba itu balil ilsak. Ada kalau nang belajar nang nahu nih. Ba itu balil ilsak. Ilsak itu artinya berait. Jadi siapa hidup tawadu lawan Allah, tajalul lawan Allah seperti huruf ba. Ba itu lil ilsak. Ilsak tu artinya inya lawan Tuhan tu kada jauh. Kan apa lagi? Ada kalau marartu bi Zaidin, maliwati aku akan Zaid. Jadi tali basi aja kita, kada teranjah pang, cuma tali basi. Ngarannya ba lil ilsak, ilsaknya majas, lain masaktu biyadi Zaidin, mengacak aku dengan tangan, itu ilsaknya hakiki. Mudahan paham. Jadi sekali lagi, ba itu sifatnya dua. Satu, ba itu maksuratun abadan, inya pasti di bawah, kada mau baris bu, kada mau baris ba, inya pasti bi. Mudahan kita tawadhu, sekali hamba tetap hamba, sekalipun banyak beduit jangan sombong, paham insya Allah, sekalipun alim terkenal jangan sombong. Nah, sama itu perlu banget dijaga jangan pacul gitu tuh. Yang kedua, huruf ba itu pasti muttasilatun abadan. Karena inya lil ilsak, lil idapat, lil isti'anah. Ada kalau ba lil isti'anah, ba minta tulung. Urang minta tulung tuh pasti kada jauh lawan nang dipinta tulungi. Jadi yakinakan kita nih huruf jar ba, insya Allah dapat nikmat zahir, insya Allah dapat nikmat batin, dengan catatan jadilah engkau huruf ba. Ketika pian jadi, ketika pian alim, ketika pian bepangkat, pasan satu, jadilah titik ba. Pulang, supaya jangan merasa beilmu macam-macam. Kita tuh titiknya aja, kayak dabu. Jadi jangan rasa bepangkat, jangan rasa beduit, jangan rasa beilmu, jangan rasa terkenal, jangan, buang rasa itu, buang. Kena sumbung timbul. Sumbung, ini sumbung. Nah, dia tetap. Nah, sudah. Pada ini ayat bahwasanya Allah Ta'ala menunjuki kita akan memulai apa saja perkara amal selama tiada haram dan makruh. Becatur makruh lah. Pian becatur jangan maangkat bidak tuh bebismillah, jangan. Kalau bismillah, mudahan manang jar. Nah, jangan, jangan, gawian makruh jangan babismillah. Lah, itu atau gawian haram, bajinah babismillah. Sarik Tuhan. Itu mahulut-hulut ngarannya. Kan banya balil isti'anah, kada mungkin berjinah minta tulung lawan Tuhan. Itu mahulut-hulut Tuhan. Sama itu. Akan membaca basmalah seperti makan, minum, jima. Tahu ai jima? Jima tu mamam. Makan, minum, jima. Jangan kada babismillah. Cuma ingatakan Bu Untung ai, di makan, minum lawan jima itu, itu bismillahnya sunat kifayah, munnya berjamaah. Kalau jima, adakah jima berjamaah? Kan jamaah tu kan paling kurang berdua ya kalo. Nah, bujur. Itu sunat kifayah, artinya sama ini, munnya saurang kada ingat, asal bini ingat babismillah. Gitu, paham ai kalo? Pinta. Ujar nang bini, "Ka, pian babismillah lah." Kada ingat, anu, ulun babismillah. Alhamdulillah, asal ada ha. Paham ai kalo? Sama makan bejamaah. Makan bejamaah ni saikung ja babismillah, nang lain kada babismillah hilang makruh. Cuma tatap dituntut seberataan babismillah, cuma menghilangkan makruh haja. Tatap disuruh babismillah. Oleh karena itu, ulun menyarankan siapa ampun saruan, ampun rumah, nang langkar tu sama ini, ujar si tamu, "Kayapa ampun rumah?" Bismillahkan lagi. Ya, nah, tu bagus tu. Bismillahkan lagi. Nya ada jua, "Kayapa ampun rumah?" Bantas haja. Bantas. Anu, barangkali lah kasar bagi kita, kada kasar bagi urangnya barangkalinya. Ada jua bahasa urang dasar kaya itu. Kalau bagi ulun kasar pang bantas gitu tu kan. Jakanya nang kaut ha lagi, kacau ha lagi, tabagus sedikit. Cuma bagus banget, bismillahkan lagi. Itu nang langkar. Paham ai kalo Bu Untung lah? Jadi jangan kada babismillah makan minum lawan mamam tadi. Bersuci, bersuci, bersuci. Bersuci pun juga membaca bismillah. Bersuci itu nang kaya bawudu. Sama ini Bu Untung, ikam Bu Untung ai munnya maamalkan, sebenarnya bismillah itu, anu, ketika kita berwudu, apa tiga kali babismillah? Satu, ketika kita bersiwak disuruh babismillah. Jadi ketika babismillah, basuh siwak, basuh siwak, nggih, siwak tu dibasuh supaya jangan karas, lawan jangan bakas liur nang satahun nang samalam. Bau naga sudah. Nah, itu dibasuh. Nah, ketika handak basiwak, babismillah. Nah, ketika babismillah tu baniat sahajaku mengerjakan anu, siwak, sahajaku mengerjakan sunat siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hati, sahajaku mengerjakan sunat siwak, basiwak. Basiwak, basiwak tu nang kaya huruf angka delapan kacamata sebenarnya. Nah, angka delapan. Nah, angka delapan, angka delapan, angka delapan tiga kali, angka delapan. Huruf angka delapan sebenarnya itu. Nang kaya kacamata sebenarnya. Paham lah? Nah, jadi basiwak, sudah sakali dah bismillah. Ini kita bismillah aja. Tuntung sudah. Basuh, buat. Kemudian kita handak maamalakan sunat-sunat sebelum wudu. Apa garang? Sunat-sunat membasuh telapak tangan, kemudian masukkan air ke muntung, memasukkan air ke hidung. Ya kalo, madmadah dengan istinsyak. Sunat babismillah. Buka keran, buka keran, basuh tangan sama ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dua ada bismillahnya. Nah, waktu babismillah tu baniat, sahajaku mangarja sunat wudu. Sahajaku mangarja sunat wudu. Sudah, Pak? Jadi sambil membasuh apa? Tangan, sambil membasuh tangan, muntung babismillah, hati berniat sahajaku mangarja sunat wudu. Masukkan ke muntung, masukkan air ke hidung, kemudian ambil lagi banyu ke mana? Baudu lah, baudu, basuh muha, baca pulang bismillah. Jadi nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Angkat banyu, bismillahirrahmanirrahim. Muntung babismillah, tangan menggugurkan banyu ke muha, hati berniat sahajaku berudu fardu karena Allah Ta'ala. Berapa buting bismillahnya? Tiga kali. Mudahan kawa maamalakan. Tuh diperhatiakan itu. Ini sunnah Nabi Muhammad. Sunnah Nabi Muhammad. Sunnah Nabi Muhammad. Jadi bismillah ketika bersiwak. Rahatan babismillah berniat sahajaku mengerjakan sunat siwak. Sudah selesai? Kemudian anu kita handak menggawi sunat-sunat wudu, kaina dulu basuh muha. Oleh itu bewudu tu langkar jangan urang kamat. Munnya urang kamat ya nang langsung dia basuh muha tu. Kada maamalakan nang sunat-sunat tu, kada namanya handak bedadas. Itu gin masbuk sudah. Ya kalo? Nah, jadi tu. Jadi ketika nang basuh telapak tangan, babismillah tu buntungnya, bismillahirrahmanirrahim. Sahajaku mengerjakan sunat wudu, sunat wudu. Dua bismillah, yang ketiga kaina gugur banyu, bismillahirrahmanirrahim, dalam hati sahajaku mengerjakan fardu wudu. Berapa bismillahnya? Tiga. Mudahan kawa maamalakan, amin. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Bahkan setiap mengangkat sesuatu atau meletakkan sesuatu, maangkat sesuatu, bismillahirrahmanirrahim. Meletakkan, bismillahirrahmanirrahim. Nah, memasang sesuatu, memasang kupiah kah, bismillah, baju kah, atau melepaskan sesuatu, melepas baju kah, kupiah. Ingatakan buntung lah, munnya baudu buntung ai, munnya mamacul, mamacul anu ni tangan kiri sini badahulu nah. Nah. Tangan kiri nang ini digulung, jangan ini badahulu digulung. Nah, gitu nah. Paham ai kalo? Ini hanyar karena mamacul tu kiri. Kaina munnya sudah tuntung baudu, anu malurur kalo dahuluakan nang kanan, nang ini badahulu. Ya, nya hukum manurunakan baju ni hukum mamakai, karena mamakai tangan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ai lah? Munnya mamacul handak baudu, bismillahirrahmanirrahim. Nah, sama itu. Mudahan kawa maamalakan. Kemudian pulang membuka sesuatu. Ngapa haja tuh dibuka? Tetudung kah? Kulkas kah? Napa kah? Jangan salah membuka sesuatunya lah. Aku ini takutan banget. Tafsir jalan lain tuh. Atau menutup sesuatu. Babismillah. Masuk pada sesuatu atau keluar daripadanya nya sesuatu. Jangan salah masuknya lah. Dan lainnya. Karena bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bismillah fahuwa abtaru." Artinya tiap perkara yang penting tiada dimulai dengan nama Allah Ta'ala, maka ia kurang berkat. Nah, mudahan kita berbismillah. Faidah, datang Utsman bin Abil As mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sakit pada badannya. Awak garing nih, kada nyaman. Lalu ia bersabda, Nabi bersabda, "Letakkan tangan kananmu di atas yang sakit." Kepala sakit, andak tangan kanan di kepala. Nah, samina. Kepala sakit, kepala sakit. Munnya urang asam urat, lintuhut sakit. Andak tangan kanan di lintuhut. Lalu baca bismillah, bismillah, bismillah tiga kali dan baca a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Kata Utsman bin Abil As, "Aku amalkan ujar Nabi Muhammad tadi dan Allah sembuhkan aku berkat bismillah." Nah, jadi nang mana-mana kada bekitab, nah, ini umpat manulis kena di sinilah. Jangan ini digunting. Rungkang kitab. Faidatun, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sitru ma bainal jinni wal aurati bani Adam idza dakhalal kanifa." Kanifa tu WC. Ayyakula bismillah. Artinya dinding antara jin dan aurat anak Adam, lalaki kah bebini kah, adalah ia mengata bismillah. Apalagi bismillah alladzi la ilaha illa hu. Paling kurang bismillah. Bismillah itu jar nurun, cahaya. Jadi jin lawan saitan tuh silau, nah, nah, silau, nah. Padahal mandi betilanjang tak? Betilanjang tak? Cuma CCTV tetap melihat. Nah, kemudian makna alhamdulillah inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan dapat bini nang salihah. Mudahan anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Al-Fatihah.